Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson shete di augustus. Ami ta Ivo Yanez, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Promé ku a yega na e negosiashonnan ofisial pa loke ta trata e Rijkswet pa Aruba, gobièrnu mester perkurá pa tur e normanan stipulá ta na su lugar, den kual lo por dura un tiki mas, mirando e proseso. Ademas, Minister di Transporte a indiká den un konferensia di prensa ku a reuní vários biaha ku e taksistanan promé i despues di impases di ayera i e mandatario a subrayá ku lo no hala tras di desishon tumá riba e dos ministeriële beschikking pa motibu ku esaki ta atachá e integridat di kada departamento envolví. Tambe falta un tiki mas fondo pa asina Alicia Kok por sigui su tratamento na Hulanda pa loke ta trata e malesa multiple sclerosis. Ademas, den nos segmento di salud, ekspertonan tin algun rekomendashon kon pa yuda bo yu hasi e transishon pa e temporada eskolar nobo mas suave posibel. I den internashonal, Google a pèrdè e kaso kontra gobièrnu di Merka. A akusá Google di orkestrá su negoshi ilegalmente pa sigurá ku su search engine keda semper na tòp. Google lo apelá e kaso. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Promé Minister Evelyn Wever-Croes i Minister di Finansas Xiomara Maduro A reuní ku e grupo di eksperto ku ta manehando e negosiashonnan di e Rijkswet pa asina haña un update riba esaki. E mandatario ta elaborá kon e negosiashonnan ta bayendo. Algun siman pasá nos a sera un akuerdo ku Hulanda riba e tema di refinansiamentu di nos debe. Un di e kondishonnan den e akuerdo ta pa Aruba bin ku un tipo di Rijkswet den kual ta regla algun aspekto di supervishon finansiero. Nos akuerdo ku nos a firma ta indiká ku den un Rijkswet ta bin e bo bisa definishonnan di e normanan i den un lei lokal, un landsverordening, ta bin e normanan mes. Asina ta den man di nos Parlamento na Aruba pa definí norma, pa kambia norma i pa bin ku normanan nobo. Esei ta e palabrashon ku nos a hasi i despues di esei pues ta sigui un periodo pa negoshá, renegoshá òf negoshá pa yega na un Rijkswet. E negosiashonnan aki ta andando. Dos siman pasá tabata tin un delegashon di Hulanda na Aruba. Intensamente durante un siman a negoshá ku nos ekipo akinan na Aruba i awe mi a haya, ami i kolega Minister di Finansas a haya un update kon e negosiashonnan ta bayendo. Mester bisa ku tin algun asuntu ku ya kaba nan tin konsensus riba dje, tin kosnan ku ta bayendo na un bon bon direkshon, bayendo bastante fásil i tin otro kosnan ku tin ku warda. Un di e tema mas importante ta ku nos a aserká IMF, nos a aserká IMF huntu pa asina IMF yuda nos ku definishon di e normanan nobo. Aruba ta den situashon awor aki ku ya kaba nos ta trahando riba den un situashon di surplus finansiero, den un situashon ku Aruba ta kumpli ku e normanan. Un nos nos pais ta mustrando un madures finansiero di tal grado ku nos mester bai redefiní nos normanan. Pasobra e normanan ku nos konosé awor, ku ta esunnan basá den e lei di LAFT ku a bira na 2015, tabata normanan pa zòrg pa Aruba sali for di deficit, sali for di sifranan kòrá. Manera nos ta kòrda e tempu einan, e gobièrnu di e tempu ei bou di guia di señor Mike Eman a kabi redoblá e debe di pais Aruba, tabata biba di un deficit pa otro, deficitnan di tresha mion, kuatsha mion florin i no tabata tin un maneho finansiero. Pues e normanan tabata dirigí pa sali di e situashon di sifranan kòrá pa bo no tin deficit mas i awor nos a logra einan. Awor, bayendo dilanti, ku un ekonomia ku ta kresiente, pero ku sierto nesesidatnan den komunidat, nos mester adaptá e normanan i esei IMF ta yudando nos ku nan tambe. Nos ta spera ku pa otro luna IMF lo por duna nos un bon konseho riba esaki pa nos por sigui negoshá riba e tema aki tambe. Nos palabrashon ku Hulanda ta ku promé ku un di mei di otro aña nos tin ku presentá e Rijkswet nobo aki na e parlamentonan di Aruba i di Hulanda i nos ta hasiendo tur nos esfuerso pa nos por logra ku e timeline aki. Si nos logra esei i si bin un Rijkswet, nos interes ta baha. Ya kaba e tabata 6.9 ku tabata esun mas haltu i el a baha pa 5.1%, Pero e ora lei por baha na 3.2% tambe. Pues awor nos ta buscando e diferencia entre 5.1% y 3.2% cu e negociacionnan aki y nan ta bayendo bon. E minister Ursell Arends a yama un conferencia di prensa awe caminda a adresa e malcontento di un grupo di taxista riba dos decreto ministerial cu a wordo anuncia siman pasa. Decision, segun e mandatario, ta necesario pa paralisa e sistema coruptivo cu tin actualmente den proceso di permiso di taxi. E prome decision di e cambio di maneho ta ta stop traspaso di permiso di taxi y crea oportunidad igual pa tur cu desea di bira un taxista. E tema principal cu mi kier para tambe riba dje ta e integriteitsrisico, mirando cu mester a tuma decision a base cu ya caba na april 2021, 22, pa exacto 22 di april 2021, e minister di Transporte di tempo einan a introduci un maneho flexibel, unda cu a hasi cu extended family tambe por yega na remarke pa haya un vergunning, pa por traspasa vergunning pa un hende cu si el a traha 2 dia pa bo caba como hulpchauffeur, ta yega na remarke tambe, of un hende cu ta conoci, cu tin un relacion cu ne, por yega na un traspaso di vergunning. Dia 26 di april 2022, nos a trek e maneho in y a introduci un maneho caminda cu ta traha a base di ley, loke ley ta prescribi. Y durante e proceso aki nan, nos a cana e caminda a hasi investigacion y nos a logra intercepta varios actonan cu no ta integro y esey a conduci cu nos mester a tuma decision, mirando cu ta ataka integridad di full proceso, ataka integridad di departamento nan gubernamental, pero tambe ta ataka mi integridad como minister di Transporte y p'esey mester a tuma decision abrupto. Sea bo ta integro of bo no ta integro. Y esey ta loke nos a para p'e. Pa loke ta trata e closed system, caminda cu permiso nan tambe, cu ta patrimonio di pueblo, ta keda den famia nan, of ta bay na persona nan di escogencia di un taxista. Y den cierto caso, ta wordo hasta bendi ilegalmente. Siman pasa, mi mester a trek in un vergunning, cu e caso aki a bay te corte, caminda un vergunning, cu ta patrimonio di pueblo, a wordo bendi, prome biaha na 90 florin y di dos biaha na 75 mil florin. Y aki nan ora cu e pago nan no ta wordo asina, y ora cu nan e vergunninghouder nan ta bati na porta, pa asina cu nan informa di irregularidad cu ta tumando lugar, cu tin un contract firma cu nan mester haya pago a cambio y esey no ta sucede. Esaki ta un caso nan cu nos a caba di trek vergunning, pero mescos cu esey, tin algun otro caso nan andando caminda cu ta yega un areglo pa bende e vergunning y despues e pago no ta bin. Y awor cu e vergunninghouder nan ta keda sin saco, sin cangreu. Si nos por bay back na e mesun slide cu ta ilustra e closed system, esaki ta un ehempel di con un closed system di permiso di taxi ta traha. Cu esunnan cu ta luchando, bringando y fonan, un di nan cu ta hasta liderando e protesta, esaki ta con pakico nan ta bringando. Pa e sistema keda entre nan. Ta full un famia, esaki bo por wak ta mas di 1% caba di 465 vergunningen, ta den man di un grupito. Y asina aki nan nan ta sigui lucha pa e cos aki nan keda, vergunning bira derecho di nan, pa nan por dicidi kico ta pasa den sector aki nan. E di dos cambio di maneho cu a wordo introduci siman pasa ta cu aumenta e capacidad permisibel di asiento di vehiculo di taxi di 5 pa 7 pasahero. Tambe minister Ursell Arends a indica cu estudio haci di Universidad di Aruba ta pronostica cu pronto lo mester crea mas di 200 permiso di taxi, debi cu Aruba lo conoce mas di 400 camber di hotel extra, cuminsando for di aña 2024 te aña 2027. Tambe, nan a trece padilanti cu haciendo e maximo di 7 pasahero, sin conta e chauffeur, lo causa cu e taxi nan lo bay haci uso di 8 of mas pasahero, cual ya caba ta ilegal y nan mes a bisa cu ora tabata 5 pasahero, e taxi nan tabata transporta mas hende, mas pasahero, dus ami no ta kere cu nos mester generalisa cu bisa cu tur taxista nan ta hasi e acto aki nan, dus hasi acto nan ilegal. E decision a wordo juist tuma considerando e preocupacion di taxista nan mes, cu a boga pa e cambio aki y nos a splica nan. Nos a hasi un estudio konhuntamente ku Universidat di Aruba, mirando ku di awor i kinan te ku 2027 lo bin un kantidat di 4000 kamber adishonal. Si usa e fórmula ku ta wòrdu usá, mester bin mas di 200 taksi, 200 vergunning di taksi adishonal. Esei lo bai impaktá nan mes direktamente, p'esei a eskohé pa laga nan transportá di 5 pa 7 pasahero. I un kos tambe ku mester tene na kuenta, ta ora nos ta papia di tema di sostenibilidat, mirando ku mas 200 outo mas riba karetera, ta bai afektá nos tráfiko i ta bai afektá nos tur. I esei tambe nos no ke. P'esei a bisa nan ku ta kuminsá ku e pasonan aki, pa asina ku nan yuda mitigá e kantidat haltu di taksi ku mester bin adishonal. Un otro punto, ta si nan mester haya aksidente, awe mes, nan no tin seguro òf si nan bira deskapasitá pa kore taksi, nan ta pèrdè nan permiso. Mi ta kere ku ta importante, no solamente pa taksista, pero pa nos tur, pa por tin duna oportunidat na otro, mi ta kere pa nos tin penshun reglá, seguro di bida reglá. Dus esaki ta algu ku ta responsabilidat di kada un di nos komo siudadano pa regla e kosnan aki. E permiso no ta un eigendom i no ta un herensia. Dus bo no por garantisá, men ta bisa na ingles, bank bo penshun riba bende un vergunning ku ta patrimonio di pueblo. Otro remarke tabata e desishonnan tumá no ta bai resolvé otro problemanan manera den otro departamentonan gubernamental. E taksinan mes a bisa nos ayera ku 99% di nan no ta paga belasting. Esei tabata di nan. Anos ta kalkulá ku alrededor di 70, tiki mas di 70% no ta den good standing, for di informashon ku nos a risibí, no ta den good standing ku belasting. I esei tambe ta algu ku mester wòrdu reglá. Entretantu, ayera den oranan di atardi, despues di kontesta di Promé Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, taksistanan no a keda niun tiki kontentu i a disidí pa sigui ku e akshon. E taksistanan a disidí ku e akshon ta sigui den área di Palm Beach. Telenotisia tambe tabata presente den oranan di anochi na momento ku e manifestashon di grupo di taksista kontinuá. Manera por mira riba imágennan, taksistanan a blòkia área por kompleto. Esta e rotonde di Palm Beach, komo tambe área di Palm Beach Plaza. Nos ta sigui e desaroyo aki di serka. I den otro notisia, durante konferensia di prensa ku Promé Minister Evelyn Wever-Croes, a informá ku ora drenta den gobièrnu tabata tin reto grandi pa ku e gastunan di personal ku tabata unu haltu i p'esei a bin ku e maneho pa baha gastu. Ademas el a agregá ku nan no tin pensá di subi edat di penshon. Promé Minister Evelyn Wever-Croes a elaborá mas. Na momento ku nos a drenta den gobièrnu, nos a haya e reto grandi ku nos gastunan di personal tabata haltu. Mi sa si bo ta kòrda, Hulanda ta pone hopi preshon riba nos. Bisa tene bos tin ku baha bos gastu di personal. I ora nos a bin ku un plan, un maneho ku yama beleidsplan verlaging personeelskosten. Un maneho kon pa baha e gastunan. Un di e temanan di e maneho ta VUT. Pero e ora, si bo bin ku un VUT, bo no por remplasá e hende. So bo laga hende bai, anto bo yena lugánan bèk, bo no a baha bo gastunan di salario. Dus uitgangspunt, e punto saliente di VUT ta, bo laga un hende bai, ta pasobra bo no ta bai remplas'é. Bo laga un hende bai, ta pasobra bo no ba pèrdè vakatura. Konsekuentemente, esei ta pone e hefenan di departamento, pasobra ku, laga mi pone esaki bon kla, un VUT mes, gobièrnu, esta ministernan, no tin niun ròl den VUT. E lei ta pone di tal forma ku no tin un ròl pa e minister. Ami no sa ken ta pidi VUT, ami no sa ken ta haya VUT, mi no sa ken ta wòrdu nengá VUT. Ta ora nan mi bati na mi porta, pasobra nan a wòrdu nengá, mi ta haya sa ku nan a wòrdu nengá. Pasobra tin un komishon, komishon ta konsistí di Direktie Financiën, direktor di Direktie Financiën, direktor di DRH i e hefe di departamento. Nan ta disidí. Anto ora 3 aña pasa ku hende ta den VUT, anto su VUT kaba, ku ta sali for servisio di gobièrnu, e ora nos komo gobièrnu ta haya landsbesluit pa firma. Ke men nos no tin un ròl aktivo. Pero hefe di departamento sí, i su konseho ta pisa hopi. Dus ora ku e komishon reuní, un hende hasi un petishon pa VUT, e komishon ta reuní, anto resultá ku e hefe ta bisa, no, pero ami no por pèrdè vakatura aki, si e meneer ki bai, mi tin mester di un otro na su lugá. So e trabou ta sigui. Anto e ta duna negatief advies, e ta duna un konseho negativo i riba su mes, Financiën ku DRH no por kambi'é. Pasobra e hefe di departamento tin e voz mas. pisá den esaki. Dus esei ta e motibu pakiko tin vários voto awor nengá. Nan ta tene kuenta ku algun aspekto. Nan tene kuenta ku e algun aspekto personal dje persona, prinsipalmente si e persona ta hopi biaha malu, e tin problema di salud. Esei por indiká, i nan por ta inkliná mas lihé di lag'el e bai ku vot i no yena e vakatura. Dus esei ta e proseso di vot. Anto esei ta bai un poko struf. Tin vários hende ku awor nengá i ku ta den bezwaar. E úniko kos ku ami a pidi DRH ta zòrg pa trata e bezwaarschriftnan hopi lihé. Bo no por, e hende por ta un aña wardando riba su bezwaarschrift ainda. Tin diferente faktor ku ta pone ku ta tarda, pero esei pa mi ta prioridat. Dus esei ta un aspekto di vut ku mi sa ku tin hendenan malkontento i e prosedura ta ku nan tin ku trata e bezwaarschriftnan lihé. Nos no tin pensá di hisa edat di penshun. Ta otro aña numa ta bai hasi un estudio si ta nesesario pa hasi algu ku e fondo. Esei bo por bisa ta e puntonan ku tin sindikatonan preokupá pa ku e tema di vut. Durante e rueda di prensa, Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial Rocco Tjong a indiká ku bijstand lo konosé un oumento pa personanan ku limitashon. Mirando e historia di bijstand pa personanan ku limitashon, solamente na tres okashon a konosé un oumento. E promé tabata na 2004, e siguiente na 2007 i e último tabata na 2013. Pues entrante promé di yüli 2024 e personanan ku ta risibí e bijstand aki lo konosé un oumento di 130 florin pa luna. Gobierno di Aruba ta bay aumenta e bijstand pa hendenan cu limitacion. E ta asina aki cu danki na e bon maneho financiero cu ta wordo hiba, esaki ta crea espacio y manera colega Minister di Finanzas, Señora Xiomara Maduro a informa caba siman pasa, esaki a brinda e espacio cu Gobierno por a tuma diferente decisionnan na bienestar di diferente gruponan den nos comunidad, entre otro pensionadonan, e ambtenarennan ku haña nan indexering, e personanan ku ta traha na e fundashonnan ku tambe haña nan indexering i obviamente tambe nos a tene kuenta ku e grupo aki ku ta e hendenan ku limitashon. Ta asina aki ku si bo wak e historia di e bijstand pa hendenan ku limitashon ta na tres okashon so esaki a konosé un oumento, e promé tabata na 2004, e siguiente tabata na 2007 i e último tabata 11 aña pasá. I mi ta sumamente contento y satisfecho di por anuncia awe cu per 1 juli 2024 e personanan cu ta ricibi e bijstand aki lo tambe conoce un aumento di 130 florin pa luna. Pues e suma total nobo ta bay bira 1080 florin pa luna y e ta importante tambe pa splica cu e suma nobo ta wordo paga den e bijstand di september ku forsa retroaktivo te ku yüli 2024. Pues, e personanan ku ta haña nan bijstand pagá na sèptèmber lo risibí e suma nobo di 180 i alabes tambe e oumento di yüli i ougùstùs pa loke ta trata e 130 florin. Mi ta, un bes mas, mi ta kere ta un paso importante ku a wòrdu tumá i di e forma ei tambe ta yuda e grupo aki. Un di e proyectonan pa e revitalisacion di Oranjestad ta e renobacion di e area conoci como Lagun. Minister Geoffrey Wever ta menciona cu tawata tin algun contratiempo, pero cu e proyecto aki sigur ta den proceso. Tin cu menciona cu tin un interes grandi den comerciantenan caba cu kier haci algun proyecto pa negoshi den e area aki. E mandatario ta amplia riba e proyecto. Na e momento aki locual cu nos tin cla pa sali, cu ta eigenlijk cla di aña pasa, ta full e parkeo, dus di unda e proyecto a caba cu ta ban pone na e restaurant cu yama Olivia's, bay te na Lagun. Full e area eynan ta bay wordo drecha, nos a haci aanbesteding caba, e fondonan tey, contract cu contratista ta firma, dus esey ta pa falta di capacidad di e mesun contratista tambe cu tin hopi trabou. E trabou tarda pa kuminsá, pero esei ta kla pa sali. I e vishon di nos ta ku ku e lagun lo bira òf e Esso station bieu bira un restorant ku nos por pone riba merkado pa asina komersiantenan i esnan ku kier kuminsá un restorant por usa e propiedat ei i ora ful e área ta renobá. Bo ta kuminsá ora di Columbusstraat, di Checkpoint Color, eigenlijk di Plaza Niki Habibe bin ful e área ei ta bai ta bai ta drechá ku lus, ku mata. Ku aktividat, ya tin diferente komersiantenan a laga sa ku ta bai invertí den e área, ta bai bin mas hóreka einan, ta bai bin Ta bai bin un bakery, dus ya bo ta wak caba cu tin cu tin e animo di di sector priva ora bo ta duna e prome paso, bo ta inverti, e e modelo ta traha. Ohala nos tawata tin mas placa pa nos por haci esaki riba un scala mas grandi, pero mi ta kere locual cu mi kier a haci ta cu e fondonan limita pa demostra cu nos ta kere den comercio di Oranjestad, nos kier pa Oranjestad worde worde revitalisa y ta p'e motibo ey nos a scoge e approach aki. Y televidente, ora nos bolbe Sindicato SADA ta duna un update riba e ultimo desaroyo di prestatie management, como tambe Tito Laclay, awor de dog specialist, ta introduci un programa nobo riba medionan social titula Papiami di Cachó. Nos tin mas di concepto aki aki rato. Bo sa e sentimento ku ora bo ta kasi gana, un otro hende ta gana promé ku bo? No preokupá, pasobra Stellaris Casino a duna bo nan cash ku The Big O. Televidentes, awor ki nos ta para banda mi amigo Gil aki pasobra e ta un persona ku semper nos ta topa akinan gozando ku studiantenan. Kon bai awe? Kuantu hende bin awe i kuantu studiante bo ta ferwagt mañana? Wèl, awe bini 58 hende, 58 studiante. Tur contento, tur a bay bon, tur a bay bon, niun no a perde nada. Ya, esei ta importante. Y mañan ta bay un grupo mas grandi, keda depé bo si cuanto, pero mi ta bay laga bo sa despues. Pero en todo caso nan tur ta bin sano y salvo y mañan nos ta spera cu nan tambe bin cu bendicion sano y salvo tambe. Sigur, asina mes, y bon weer tambe, e solo, e Bon bonito weer, solo si. ta ey. Asina, danki, danki na mi amigo Gil tambe cu nos a cera awor aki e promo pa nos sa cu nos ta bayendo cu e segundo buelta. Ku nos studiantenan ku ta yegando mañan ku Dios ke. Leu fo'i kas. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh. Tur man a laira, Satan semper creando. Deporte y enseñanza, Satan aportando. Cultura p'e futuro, Satan conservando. Isla cu tecnologia, Satan semper innovando. Awendia e situacion di ambtenaar ta hopi diferente cu antes. Esaki Edward Maduro di sindicato sad a menciona den un entrevista. Tambe a toca e topico di prestatie management caminda señor Maduro ta menciona cu manera ta premira e maneho aki no ta wordo aplica debidamente. Presidente di sindicato sada ta amplia riba e topico aki. Tin kasonan ku miembronan den pasado a pidi vut, nan a wòrdu nengá pasobra manera bo sa e vut ta wòrdu duná riba gran parti riba advis di e hoofddienst òf direkteur. Awor si un hende ku ta demotivá, malkontento anto ke bai ku vut anto ta wòrdu nengá, nos sa tin kasonan ku koleganan a ta asina disgustá ku nan a entregá ontslag. Pero manera bo ta bisa e situashon di ambtenarij awendia no ta manera ántes. Bo wak bon Despues di tantu tempu di indexering, bo sa, bo no ta, nos no ta den un posishon ku bo ta kada tantu aña bo ta negoshá un cao, pero e situashon di ámtenar awendia no ta manera ántes. Esei ta sigur ku si, den nos kaso mes mi por bisa den kuerpo di aduana e demotivashon ta hopi haltu, mas ainda awor kinan ku e situashon di prestatie management no pasobra Nos no ta eens ku e prestatiemanagement, pero manera konan ku nos a premirá ta bai pasa una bes ku prestatiemanagement bin aden, ku bo ta haya ku e dienst di duana ta bai hasi abuso di esaki, bo ta haya nan ku e manera ku nan ta implement'é no ta kuadra ku e intenshon i nos ta kontento ku DRH ta na altura i tambe a señalá esaki na Minister President kaba Ke men dus nos ta en espera di un kontinuashon di un reunion ku Minister President pa nos sigui elaborá riba e parti kinan pasobra e prestatie management ta bin pa bo hisa e kalidat di e aparato públiko pa bo ta mas servisial, mas profeshonal, pero lokual algun dins i muy en partikular e dins di duana ta hasiendo ku e prestatie management ta no ta na su lugá. Nan ta abusando, koleganan ta mas demotivá ku nunka. I e ta yamber pasobra ta kona ku nos a wak ta bai pasa, Nos a señalá esaki promé ku e lei mes a drenta na vigor, nos a señalá esaki tantu na gobièrnu di DRH na 2022 i awendia nos ta bibando e i manera nos ta premirá ku lo pasa e ta pasando. I resientemente den un entrevista ku Tito Laclay a toka e tópiko di kachó aki na Aruba. E ta importante pa personanan ku ta doño di un kachó tin e konosementu di e animal. Aki ta trata informashonnan klave ku por yuda un persona dominá un kachó i tambe komprondé e animal aki mihó. Tito ta introdusí un konsepto den un forma di un programa riba plataforma YouTube ku por yuda personanan na Aruba risibí mas informashon tokante kachó. Tito Laclay, The Dog Specialist, ta splika mas tokante e konsepto aki. No, mi tabata train kachó pa 12 aña kaba, anto na desèmber aña pasá mi a bai Merka, mi a spesialisá mi mes mas ainda dor di e training ku entrenador mundialmente konosí Cesar Millan. Anto einan mi a bira un spesialista mas grandi, mi a rebrand mi kompania i si antes mi por a train solamente kachónan básiko, puppies eseinan, awor aki kiko ku bo tira den mi direkshon, kachónan problemátiko, kachónan serio, Tur nos por mi por train awor aki, anto esei ta diferencia di antes cu awor aki. Un problema ta cu hopi hendenan no sa con pa acerca ora nan wak un cacho, e problema ta grandi, pero e problema ta con pa acerca e cacho pa e no haci bo daño. Cachonan cu ta riba caya hopi bia nan tin hamber, nan tin problema y nan ta bira basta agresivo. Anto si bo no sa kon pa deal ku esei, si bo no sa kon pa approach nan den un forma korekto, nan por hasi e asta mas peligroso. Ami no ta gana mas ku palo pasobra mi a siña kon pa dominá kachó. Ora mi a un kachó riba kaya, ta e energia di bo ta transmití pa e kachó su energia, anto nan ta rekonosé esei i nan ta deal ku nan diferente. Den pasado mi a train hopi klas di polis ku tabata polisnan di bario pa ora nan subi kaya pa nan no pasa di bia pa nan arma, sino pa rekonosé e señalnan di un kachó i balsá riba esei por deal ku e kachó di un forma mas mihó sin ku tin ku bai na violensia i bo ta komprondé kachó mihó i e polisnan haña e lèsnan tambe. Pensa si nan ta usando awendia, pero esei ta un forma ku bo por yuda Evitá problema ku e kachónan ku tin na Aruba. Awor ku nos ta den fakansi, mi a stòp mi trainingnan un luna pa mi por duna hende chèns di bai fakansi. Ami tambe haña poko sosiego pasobra fin yanüari pa wota tur wikènt mi ta ta train. Anteriormente bo sa kiko, no ta tur hende mester di training pero si informashon balioso. Anteriormente mi ta bin ku programanan chikitu di dies minüt kada un unda ku mi ta duna Mas hopi informashon den poko tempu over di kon bo tin ku deal ku bo kachó. Entre otro, ora bo bai buska un kachó, kiko bo tin ku hasi? Un ku mi tin vários parti riba dje ta humanisá un kachó. Hendenan ta humanisá kachó, hasi komo si fuera kachó ta un ser humano. Papia kuné oké, pero nan ta verwagt un reakshon i ora nan no haña e reakshon, ta bira un problema entre kachó ku e persona. I asina tin hopi mas kos ku ta simpel. Sin ku bo mester un training, pero ku ta yuda bo drecha e relashon ku bo kachó. Loke mas siña na Merka ta, en bes di tin un dòkter no solamente bo ta bira un sikólogo di kachó, unda ku bo ta konektá ku e kachó dor di hasi e diferente. Anto e tipsnan ei mi ta duna. Mi a mustra vários persona e programa kaba i nan di, Wow! Hopi informashon Den poko tempu, pasobra bo no tin hopi tempu pa hasi nada. Anto ora informashon ta eduká hende kon pa no tantu kachó riba kaya, ounke bo busa e tambe p'esei, pero mas bien pa bo drecha e relashon ku bo tin ku bo kachó, komuniká mihó i tin un mihó bida ku bo kachó. Y televidente, hunto cu nos den studio nos tin Isaí Labadie, cu a representa Aruba den Mister Caribbean Island Continental Pageant, cu a tuma lugar na Corsou, caminda el a logra sali E di tres finalista e anochi ei. Isaí, nos ke desea bo masha pabien di parti Telearuba. Konta nos awo kon bo ta preparando pa e Mister Continental. Kon esaki ta bayendo? Bon nochi Ivo, naturalmente televidente felis anochi, tur kos ta bayendo hopi bon pa ku e preparashon aki, esei tabata algu Ivo ku di bèrdat mi no a spera pa motibu ku despues di e kompetensia di Mister Caribbean Continental nan a saka e ganador ku su promé finalista i su segundo finalista i di repente ya bo ta kere ku tur kos a kaba i a keda te einan. Anto mi a yega Aruba i mi a wòrdu yamá i nan a notifiká mi ku nò, mi tambe ta bai Chicago huntu ku e ganadó ku e kuadro di finalista. pa asina ta representa Caribe den durante competencia di Mister Continental. Esey ta un competencia unda tin 60 pais lo ta participando. Wow, 60 pais. Con con e noticia ki a cay pa bo mes despues di a participa na Corsou? Wel, el a bay bon, dus mi no por keha pa cu esaki. Dus e ta ta un preparacion basta extenso y vooral ora bo ta yega eynan bo ta sinti e presion tambe cu cu bo tin cu echt traha duro, bo tin cu duna di bo parti y pa e nomber di Aruba tambe ta resalta. Anto na e momento cu bo ta wak tambe cu tanto prensa, e publico tambe cu ta bin pa wak e evento, no ta solamente e dia eynan so, pero e eventonan cu tin durante e simannan tambe cu bo ta wak con e hendenan ta pendiente di bo y bo ta wak cu bo mester esforsa hopi pa e hendenan por gusta bo. Kiko kiko ta exigencianan di Mister Continental, esun nobo cu bo ta bayendo bo? Wel, e competencia ki nan ta zorg, nan ta wak tambe cu bo tin dus ta den un bon shape y tambe ya e partinan basico cu tin durante e competencia cu ta e parti di zwembroek, e paña di formal y tambe loke ta e parti di talento tambe cu ta hunga un parti hopi importante. Nos a wak cu den e ultimo bo bo a canta, nos a Correcto. Kico ta e nomber di e cantica y con e experiencia e bay? Bo ta un cantante? Conta nos un di dia sali. Wel, di ora mi ta chikito tanto mi ruman homber y ami nos ta bay les di muziek, anto ya, pero mi ruman homber ta esun cu echt mas a bay mas profundo den esaki, dus ami semper mi sa mi pasion semper tabata ta actuacion y e haci teatro, anto e tabata ta manera sali di mi comfort zone y haci algo otro. Y mi a usa e cancion di Tsunami di Sasha cu tabata Candela y el a bay bon pasobra e tabata algo cu e pueblo di Kòrsou konosé i nan ta ta por a identifiká ku e ritmo musikal aki. Anto mi a wak ku el a hasi tòg un impakto durante mi presentashon. Ta bon pa nos splika nos televidentenan, no, Isaí, bai un kompetensia asina no ta fásil, no? Ta un preparashon. Korekto. E ta un preshon, manera mi a puntra bo off camera tambe awor ei. Dus ta bon pa nos tòg tin un tiki bista di lokual ta sosodé ku por ta hendenan no tin idea di dje. Wèl, mi por bisa ora bo ta bai semper bo mester tin plan A ku plan B den tur kos. Nan ta wak tambe loke ta bo orario, kon ki ora bo ta yega promé ku tur kos i tambe bo ta haya manera e muchanan ku òf esnan ku ta kompetí ku bo hopi biaha nan ta pendiente tambe kiko bo ta bisti òf kiko bo ta hasi i ora pa wak manera si nan tambe ta manera purba hasi meskos ku bo. Dus tin un rivalidat einan? Ne momento einan si, pasobra bo ta den un kompetensia, dus ku tur ke sobresalí Anto e ora bo tin ku zorg pa semper bo ta on top di tur kos. Ya. Kiko ta di sentimiento ora ku menshoná ku Aruba keda na di tres lugá na e kompetensia? E tabata un sentimiento hopi nice pasobra no ta pa ami, e ta pa e pais Aruba tambe i hopi hende esei tabata hopi algo hopi bunita i mi no ta gaña ku un delegashon grandi di Merka, di Los Angeles tabata ta einanan pa wak e kompetensia i pa handle i pa scout I esei ta algo hopi nice i tambe mi por bisa Ivo ku durante e kompetensia aki mi a gana tambe e e mihó formal wear ku ta trata di un diseñador Joan Delgado ku a hasi esaki pa mi. Dus esei tambe ta trata algo hopi nice i mi no ta gaña e parti mas tof na e momento einan ta e parti di pregunta. Dus esei ta e parti tof ku tambe ta hunga un ròl hopi importante. I abo ta den e mundu, den e media di televishon, radio, ke mester a yuda bo un tiki? Tòg no, pues a mi bisa bo di bera e momento enanan komo ser humano manera ora bo ta dilanti di kamera ta traha e ta algu ful otro ku durante bo ta den un kompetensia pasobra ku bo ta sinti e preshon ku nan ta mas pendiente di bo di esaki i bo tin ku duna di bo parti i bo ta sinti tòg somehow un manera un adrenalina den bo ku bo kier hasi bo ke hasi bo bèst pa bo hasi e bon. Sí, i awor ki na Mister Continental tambe ta bai tin e parti pregunta? Korekto, esei ta e partinan esenshal manera mi a anunsiá bisa awor i nanan ku loke ta e parti di e parti di zwembroek, e formelwear, e talento i pregunta. Esei e kuatro puntonan, e highlightsnan ei. Anto tambe mi por bisa Ivo ku e no ta bai trata un solo un solo anochi, e ta bai trata un kompetensia di dos anochi. Dus unda tin e preliminar ku di e 60 e lo baha pa 12. Oké. Bo invitashon na e pueblo di Aruba pa sostené bo partisipashon na Mister Continental. Siguramente mi ta hopi agradesido pa pa kuminsá na Hardcore Fitness Gym, na Tele Aruba, na Rona ku Giovanni ku di bèrdat masha danki pa nan gran kontribushon pa ku mi partisipashon pa ku esaki i siguramente por sigui esaki mi ta kere manera ku mi tin e link lo mi informá esaki pa asina por vòlg loke ta e preparashon. pa ku e kompetensia di Mister Continental. Ki dia ta? E ta bai ta ta dia 30 di ougùstùs. 30, dus fin di e luna aki. Fin di e luna Ki dia aki. bo ta bula? Mi ta biahando dia 28. Dia 28. Mi ta kere ya ba mira programa kaba ku nan tin prepará pa bosnan? Si, Kon e tin kaba? no, mi a wak, Ivo, i di bèrdat e ta algu ku bo no ta bai drumi mes. Dus ku manera ku bo yega ta un e ta un trabou basta ekstenso i un schedule basta apretá. Dus ku gewoon un trabounan basta grandi ku ta bai ta tin pa ku hasi pa ku esaki. Na nomber di Telearuba Telenoticia nos tur akinan ta desea bo hopi hopi exito. Mi tin sigur cu bo famia tambe, tur bo amistadnan, tur ta para completamente bo tras. Bo ta bayendo cu un team of bo so e biaha? No, mi so, mi so. E preparacionnan si ta tumando lugar cu via esnan cu ta yuda mi, cu ta Ronchi, Giovanni Arends, dus cu echt e ta bayendo bon. Dus pa mi por ta mentalmente bon prepara tambe pa ku esaki. Dus una bes manera mi bisa manera un soldat bon prepará pa bai guera, dus asina einan. I mi ta imaginá bo formal weer atrobe, lo bo bai bon prepará atrobe pa No, bin ku e sigur. título. Sigur. Esei ta e idea i tin un bon cash prize pa ku esaki tambe. Ah, bon, tremendo. Esei ta mas importante. Siguramente. Esunnan ku kier yuda bo Isaí, ku bo sa ku kier kontribuí na esaki kon ku bai bin, bo ta bai representá Aruba, ta Aruba su nòmber ta wòrdu menshoná na un Certamen asina importante, nan por contact bo? Siguramente, 630 8150. Danki. Of riba mi Instagram tambe. Riba bo Insta tambe. Sigur. Danki Isaí, hopi éxito. Y ora nos bolbe televidente nos ta continua cu mas noticia. Entre otro falta un poco fondo mas pa asina Alicia Kock por busca su salud na Hulanda. Tambe Heart Center Leadership Foundation ta anuncia anuncia workshop nobo pa hobennan di diestres pa diesshete aña. Keda cu nos, nos ta bek mesora ki rato. Manera un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo t'ey pa bo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razon Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. E vakansi ta den kaba i komienso di un aña eskolar lo por ta un reto pa algun studiante. Ekspertonan ta komentá ku preparashon ta yuda. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo kompartí kon algun tips ku nos kon pa yuda studiantenan ku e transishon pa prepará pa kuminsá skol bèk. Kada studiante ta diferente. Awor ku skol ta kuminsá bèk, tin algun studiante ku ta kontentu, otronan ta tristu, otronan ta sinti un tiki nèrvio pa kosnan nobo òf ansiedat. It's normal for them to have all kinds of emotions. E ta importante pa puntra bo yu diferente pregunta kon nan ta sinti pa kuminsá skol bèk. Como tambe kiko nan ta spera di aña escolar. We think we need to swoop in and save them from the feeling. But when we say things like, don't worry, it's going to be fine, it doesn't make anybody feel better. It actually makes them feel worse because now they feel like there's something wrong with them, they shouldn't feel that way, and you don't get it. So thinking about things like going to meet the teacher night or going and taking a tour of the school if it's a new space, This is really important because a lot of kids have anxiety about the physical space. Rutina ta importante. P'esei ta importante pa tin un rutina ku bo yunan. Den vakansi, ora di drumi, bo por drumi te lat. Pero algun dia promé ku skol kuminsá, mester kuminsá un rutina di drumi mas trempan. Tin bo bukinan i materialnan di skol kla i semper mantené un kombersashon ku bo yu tokante kon ta bayendo na skol. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Den un entrevista ku Eugène Kock, ku ta tata di Alicia Kock, ta purbando di rekoudá fondo pa asina hasi posibel pa bai biba na Hulanda ku su yu. Manera ta konosí, hobensita di dieskuater aña ta sufri di multiple sclerosis, un malesa ku ta afektá e sistema sentral di nervio. Na Hulanda, Alicia lo risibí mihor kuido i asina hiba un kalidat di bida mas haltu. E tata ta menshoná ku nan ta hopi serka di yega na e suma total i ku un poko mas di ayudo e komishon lo e mishon lo ser kumplí. Mi yu ta Alicia Kok, e tin dieskuatro aña. Anto bra, ya, mi yu hopi hende por sa kaba ku e ta sufri di MS. Anto bra, awor aki mi ta luchando pa mi por hib'el Hulanda pa e haya mihó tratamentu, mihó kuido. Anto bra, esei ta hasi ku mi ta hasiendo tur e fundraisingnan ki, tur e luchanan ki, Ke men, mi tin ku ser e suma pa mi por transport'el pa Hulanda. Nos ta papiando di 18.000 florin òf 18.005 mes, pero awe pa kasualidat awor ei m'a bin haña mi ku sorpresa ku m'a subi e online banking, anto m'a weta ku nos ta hewon hopi serka, nos falta 3500 florin so pa nos por subi avion. E no ta pa tratamentu. Precies e ta pero e ta pa bo cumpra e ticketnan pa bo yega pa bo nos paga e hotel tres dia despues yena nan pa inscribi anto ora pa wara nos haya un apartamento pa huur nos tin cu huur un apartamento bo mester bord tur e coni mo esa 18.000 florin bo kit'el e haci'e na euro e ta nada mes ke men esey e ta pa cuminda tur e coni tambe pa e mucha y Ya, pa e transporte tur e kone ke men. Ora bo yega Schiphol bo tin mester paga un shen 30 euro pa bo por yega na Rotterdam ke men. Tur esei ta parti di e esfuerso, e gasto ku mi ta hasi. Nos ta kuminsá di sero, di sero, si, sigur ku si. Nos no tin niun konosí, niun famia ei abou no awor aki, pero ami ku Neta di segun kuminsá di sero. P'esei nos tin mester tin e plaka ku nos mes ta kana nos kamindanan. 100% ku mi logra pone mi avion, mi yu den avion pa yega Hulanda, mi yu ta bai tin un kalidat di bida hopi i super mas mihó ku akinanan. No, mi no a bai kasi niun hende. Bon, ora di e fundashonnan m'a aserká hopi di nan, hopi a koperá ku nos, pero loke ta papia di mene gobièrnunan ki mes mi no a tende ni di niun, niun yega serka mi, ke men m'a hasi petishon si pa nan, m'a manda karta pa tur. Pero nan ta di Slesele anto el a lag'é nana ke ben. Pueblo mes awor aki te awor aki mi bisa bo berdad papu, pueblo mes ta bai yuda mi ku ami ku mi yu ta yega Hulanda. Pasobra Arubianonan tin bon kurason. Si, nan por a yami riba 744 4162, ei ta liña dirèkt, òf nan tin mi WhatsApp 745 7691, òf nan ta di subi riba Facebook AR Kok, òf manera ku nan klik Alicia Kok, nan ta haya e page di Alicia Kok tambe riba Facebook. Y recientemente Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende un exposicion di arte hopi special. A trata di obranan espectacular den e dimension di 3D di muchanan entre nuebe y 13 aña. Arte 3D ta un dimension vibrante unda e creatividad no tin limite y ta aporta na educacion artistico di e alumno. Durante di último 10 simannan Makerpedia a hasi un a duna un kurso na nos hóbennan, na muchanan di di rònt di 10, 11 aña di kinderkunst en 3D. E produkto final ta mester un superhero ku nan a traha, dos figurin ku nan por a traha, nan mes a diseñ'é, nan mes a prente den un 3D printer i kombiná ku arte nan mes por a pint'el e manera ku nan a diseñ'é. E ta un proyecto sumamente bunita cu claro ta ta e bo por ta inculca den nos muchanan di trempan caba e espirito di innovacion, innovacion a traves di tecnologia, a traves di arte, e ta lanta nan creatividad y e ta demostra nan cu kico cu nan pone nan mente na dje nan mes por construi, nan mes por crea y esey ta algo hopi bunita. Mi ta felicita Peter y Tess cu e proyecto asina bunita aki, mi ta gradici mayornan pa dies siman largo a trece nan yunan y un pabien grandi na nos inovadornan yong, hoben ku nos tin na Aruba, na tur es esnan ku a partisipá ku tur e bunita obranan ku nan a traha. Den un entrevista ku Diana Lemken i Keila Rojas di Heart Center Leadership Foundation a elaborá riba e workshop ku ta organisando pa muchanan di diestres te ku diesshete aña di edat. Esaki lo ta un workshop ku lo yuda hóbennan ku diferente aktividat interaktivo ku lo kuminsá for di sèptèmber te ku desèmber. Diana i Keila ta elaborá riba e workshop Impact Club. HCLF a uni forsa huntu ku Kinderpostzegels, ku ta un organisashon na Hulanda, pa lansa un proyekto nobo inovativo ku nos a yama The Impact Club. E proyekto aki ta un pilot, unda ku e ta parsialmente fundá dor di Kinderpostzegels, kual ta un representashon hopi importante ku nan ta bai òf ya nos ta bai ofresé aktividatnan signifikante i regularmente pa hóbennan. E proyekto eigenlik a kuminsá ku un think tank unda ku HCLF a inkluí un grupo di hóben ku a vosiverá kiko ta nan ideanan, nan aspirashonnan i kiko nan mes lo deseá kual a direktamente influensiá e diseño di e programa. E Impact Club eigenlik ta inkluí aktividatnan pa hóbennan atrobe entre diestres ku diesshete aña ku ta aktividatnan interaktivo ku lo kore for di sèptèmber te ku desèmber binti binti kuater i e struktura di e programa lo ta tres aktividat pa luna riba djadumingo. Anto durante e programa e hóben lo embarká riba un trayektorio di Descubrimento y formacion personal. Mi lo bisa e parti di enseñansa tog lo ta worde influencia riba e desaroyo personal cu nos ta enfoca riba dje. Mi tin cu bisa si cu e fase di adolescencia cu hobennan ta aden ta uno cu tin hopi cambionan, sea ta emocional, fisicamente, neurologicamente, anto e ta hopi importante cu den e fase aki nos ta ofrece nan diferente actividadnan positivo unda cu nos por forma den nan, como ta bisa, desaroyo mas positivo posibel. Pa e ora ey, ora nan ta un adulto, nan por ta un persona cu ta full funciona, cu por duna bek, cu por contribui den nan comunidad. Dus nos ta purbando, nos ta bezig ta wak kiko ta traha i kiko no. Manera mi kolega Dea a bisa, p'esei tambe nos ta purba envolví e hóbennan. Pasobra nos komo adulto ta pensa un kos, pero e hóbennan nan gusto tambe ta importante. Pa wak kiko nan ta pensa, ku si nos bin ku un aktividat, nan lo ta interesá den e aktividat ei. Mirando dilanti, lokual ku nos kier hasi ta programanan mas regular. P'esei nos tin, por ehèmpel, e proyekto di DEA, di Impact Club, ku ta bai kuminsá sèptèmber. Awor aki mes djasabra awo, djasabra, sorry, bintikuater di ougùstùs, DEA ta bai tin un open workshop tambe pa hóbennan, ku tambe ta oportunidatnan ku nos ta dunando. Nos ke bai ofresé tambe mas aktividat pa hóbennan diesocho aña bai ariba. Tòg nan ta wòrdu konsiderá hóben ainda. Dus nos ta purbando, pero tin biaha e grupo aki no ta esun mas fásil pa yega na dje. Awe den nos segmento di Mente Positivo, si ta e horizonte so bo ta wak, kòrda ku patras ta tin e infinito, tin un komienso nobo. Belkis Monroe ta indiká kiko por hasi pa yega na e nobo. Saludos televidente, bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta, Den horizonte tin lus, e pió ta tras di lomba. Kiko bo tin ku imaginá bo mes? Imaginá bo mes ta laga tur e pisá tras di bo lomba. Esei ta lokual nos tin ku kuminsá imaginá. Bisa bo mes, Mi a surpasá tur opstákulo. Kuminsá bisa bo mes esei i sinti bo mes liber i kla pa e nobo. Kuminsá habri bo mes pa e nobo pasobra esei abo ta disidí n'e momento eksakto. Ban biba liber i habri man pa e nobo. I aki rato den internashonal e situashon den Medio Oriente ta sigui tenso. Agencia di inteligencia Mericano a haña sa cu Iran a activa su militancia pa confronta cualkier atake riba e pais. Tur esaki y mas na caminda. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. I den nos segmento internashonal, Google a anunsiá ku lo apelá e fayo ku ta konsiderá Google komo un monopolio ilegal i ta gradisí ku ta wòrdu rekonosí komo e mihó search engine online. Ademas, mundu henter ta sigui e situashon krítiko na Medio Oriente, na unda e posibilidat di un akshon militar di Iran a aktivá refuerso diplomátiko liderá pa merikanonan. E aktor Zac Efron a sufrí un aksidente den pool durante su vakansi na Ibiza. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Zac Efron is assuring his fans he's okay after reports he was briefly hospitalized in Spain. A representative for the star of The Iron Claw and A Family Affair says it was a precaution after a minor swimming incident at a hotel pool. Efron posted on Instagram he's happy and healthy. Desafiante se ha mostrado Google frente al fallo que establece que la compañía ha ejercido su poder monopólico al cobrar precios supracompetitivos por anuncios publicitarios de búsqueda general. Apreciamos la conclusión del tribunal de que Google es el motor de búsqueda de mayor calidad de la industria y que Apple y Mozilla evalúan ocasionalmente la calidad de búsqueda de Google en relación con sus rivales y encuentran que la de Google es superior. Expertos no cuestionan la efectividad de la empresa como motor de búsqueda y explican que se habla de monopolio al limitar una libre competencia de otros posibles oferentes del mismo servicio a través de pagos a Apple, por ejemplo, para ser el buscador preferido en iPhone. Yo he estado al tanto de empresas que estaban preparándose para ofrecer nuevas tecnologías de búsqueda y lo único que se debe hacer es ofrecer mejor tecnología. Simplemente no podrían entrar en el mercado. Un escenario que evidenciará cambios con la llegada y promesa de oferta de las nuevas tecnologías. Los avances que se están produciendo en materia de inteligencia artificial generativa y en particular ChatGPT, que recientemente anunció el lanzamiento de un motor de búsqueda llamado SearchGPT, está diseñado para fomentar un tipo de búsqueda más natural para las personas, donde puedan hacer consultas más detalladas a través de un cuadro de búsqueda y con suerte obtener respuestas más inteligentes y también mejor informadas. Entre tanto, la industria tecnológica espera la apelación del fallo por parte de Google. Hezbollah lanzó un ataque con drones y cohetes en el norte de Israel, pero advirtió que su represalia aún no comienza. Entre tanto, crece la tensión en torno a una posible respuesta de Irán tras el asesinato en Teherán de Ismail Haniyeh, líder político de Hamas. El presidente Joe Biden se reunió este lunes con el Consejo de Seguridad Nacional para analizar la situación, a la vez que Washington intensifica los esfuerzos diplomáticos para reducir las tensiones. Estamos comprometidos en una diplomacia intensa, prácticamente las 24 horas del día, con un mensaje muy simple. Todas las partes deben abstenerse de una escalada. Todas las partes deben tomar medidas para aliviar las tensiones. La escalada no beneficia a nadie, solo conducirá a más conflicto, más violencia, más inseguridad. Mensaje al que le ha dado eco el ministro de Relaciones Exteriores del Líbano, quien reconoció la deteriorada relación con Israel. Estamos trabajando para garantizar que cualquier respuesta contra Israel no desencadene una guerra total, porque no beneficiaría a ninguno de los países involucrados, incluidos ellos. Solo aquellos que quieran incitar al conflicto se beneficiarían de tal situación. Nosotros, como funcionarios, no queremos ninguna guerra. Por lo tanto, si es necesaria una respuesta, no debe ser colectiva ni tan severa que desemboque en un conflicto más amplio. El presidente de Irán, Masoud Pezeshkian, recibió este lunes en su capital al secretario del Consejo de Seguridad de Rusia, Sergei Shoigu. Por su parte, Israel se prepara para una posible ofensiva. Y actualmente estamos librando una guerra de 7 frentes por parte de Irán que busca estrangularnos, pero por supuesto estamos eliminando a los terroristas apoyados por ellos. Sabemos cómo tratar con Irán en formas que ya hemos demostrado y también de otras maneras que aún no les hemos mostrado, y eso es tanto defensiva como ofensivamente. Estados Unidos, que ha movilizado refuerzos militares a la región, continúa trabajando con sus aliados en el Medio Oriente en busca de una solución diplomática. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.